W tym sezonie po stałych fragmentach, po rzutach rożnych. Zieliński mięciutko w 16. A reprezentanta Słowacji Marek Hamsik. Marek Hamsik! Albano Pizzari! Ależ była to oszukańcza trajektoria lotu. To nie był łatwy strzał do obrony. Odważnie. Zieliński spojrzał w pole karne. Zieliński Insigne broni Albano. Od pierwszych minut Milik. Jest już polu karnym Arkadiusz Milik. Zablokowany Pizzari. Hamsik i Lorenzo Insigne na pole karne. Callejon! Ojej, zderzyli się teraz dwaj zawodnicy Udinese. To Samira, także Albano Pizzari. Lorenzo Insigne w polu karnym. Lorenzo! Znów Andrija Bajić mocno w 16. Zamieszanie Pepe Reina. Lorenzo Insigne przed polem karnym. Szansa na strzał, ale podniósł tę piłkę za wysoko. Zobaczmy teraz na kolejną sunącą akcję. Dośrodkowanie na pole karne i gol! Jakub Jankto kiedyś strzelił gola Juve. Teraz trafia sens. Teraz Piotr tę piłkę prowadzi. Zagrywa do Insigne. Insigne! Gol! Lorenzo Insigne! Tak zastanawialiśmy się, jak mogła się ułożyć ta druga połowa. Oj, Pepe Reina! Kapitalna interwencja. Reina to tak na pograniczu pola karnego. Uderzenie przewrotką. Insigne do Callejona. Albano Bizzari. Lorenzo Insigne i Diawara. Albano Bizzari. Insigne jest już w polu karnym. Insigne strzał Hamsika. Natychmiast do Baraka. Barak. Jakub Jankto. Pepe Reina. Ale znowu znakomicie. Na linii piłki stanął Neapolitańczyk. Jeszcze Zampano w pole karne. Gol! Bramka zdobyta. Ruszył Callejon mocno na pole karne. Dośrodkowanie Callejona. Piłka spada na głowę Albiola. Gol! Raul Albiol! Impuls kolegą po wejściu z ławki. Mertens! Zablokowany, jeszcze Mertens, padnie gol! Nie ma. Mertens do Callejona, Callejon! Gol! Arkadiusz! Jose Maria Callejon, znów ta sama wrzutka, gol! Ha! Tonelli! Zagrożenia i znowu prawą flanką. Rodrigo de Paul! Poprzeczka Pellicer! Może powiedzą mu wyjedź dla świętego spokoju. Widmer!